komið að dálítið merkilegum atburði líka og það að ég fæ hingað til mín söngkonu, óperusöngkonu sem að heitir Ester Helga Guðmundsdóttir hún byrjaði söngnám við söngskólan hér og síðan fór hún til Bandaríkjanna og var þar við tónlistarháskólan í Indiana og þetta einstæð móður með þrjú börn mikil kjarnorku kona enda var hún kölluð í Bandaríkjunum víkingakona nú hún sem sagt nýkomin heim hún söng í óperum í Bandaríkjunum og vakti verkulda athygli og síðan ætlar hún að fara í söngferðalagum klakkan okkar og leifa fólki að njóta nú hún kom við ræði þegar við hittumst að þá fórum að ræða hvað hún myndi nú syngja okkur þá komst við að þeirri niðurstöðu að gera eitthvað öðruvísi og syng, rjúfa nú einokum kalla á öllum þessum fallegu íslensku sönglögu nú allir þekkja Hamraborgina Sigvalda Kaldalóns og Ester Helga ætlar einmitt að rjúfa þessa einokum karla í söng, karlsöngvara í kvöld hún líklega fyrsti kvenmaður sem syngur þetta stórmerkilega lag Sigvalda Kaldalóns og ekki nóg með það að ég sagði textinu eftir Davís Stefansson frá Faraskoja sjálfsögðu en þetta með einstæðu móðurina úr Garðabæ sem fótti Bandaríkjana að hún sagði mig þegar hún var nefnd víkingakonan að hún stendi hátt, hún ætlaði sér mikið og þá byrjar hún auðvitað hér í sjónvarsal á Hamraborginni eigum ekki að taka vel á móti Ester Helgu Guðmundsdóttur Yeah.
Þetta var óperusöngunar okkar, Ester Helga Guðmundsdóttir, sem söng Hamraborgina alveg með svona dúndrandi krafti eftir Sigvalda Kaldalóns að sjálfsögðu. Og...